Sore di hari Lebaran itu bener-bener biso bikin suasana hati cak dak lemak. Sedih, tapi entah apo penyebabnyo, kito tuh kayak mendadak kehilangan euforia dan bersiap ngadepin hari-hari yang biaso lagi. Momen-momen bagi THR itu sama bocil-bocil kayak bikin hati kito tuh seneng bae cak itu nah. Kito rela ngabisin banyak duit untuk belanjo baju baru, beli ayam, daging, dan lain-lain. Tapi yang paling sedihnyo tuh, pas duit lah abis, kue abis, makanan lah berejo tinggal dikit galo, tapi HP masih bekaret yang pecak iwak kembung bekaret caluk pulo. Aha, untung ado Wong Kito Sale yang ado di parak parkiran motor PS Mall. Di situ biso kredit iPhone cukup dengan KTP bae loh. Serah kamu nak iPhone yang cak mano, baru, linyeng, kinyis-kinyis, atau second tapi raso baru, nak seri apo bae. Pokoknyo di sino lengkap. Jadi buat apo nyari iPhone kulo kilir sano sini kalo di Wong Kito Sale sudah ado galo. Sudah biso galo. Inget eh, Wong Kito Sale parak parkiran motor PS Mall. Plang dan kursinyo warno ijo.